Sang laban do jang mai ho Akashvani Kohima to angsat ka in kujing hau bu diogo dona pasanai bu jang lam dan kangda dona pangalang hau dibo wai wong do sang la gong ni pai hau dida. Prime Minister Narendra Modi e san India mubai sambo aing lau sigai lubu gau nyik bu la lam nyu lan bo yo nak chini kia to go lau gai. Governor e holi chaudu lenyet Kohima gibu government offices shong bando hakso agila shanga kamlai lele bu jalau gila ngik lada. Hoba Deputy Commissioner Kohima Kumar Ramnikhan ai two wheeler taxi soba city bus shanga parking janla kubu han ngengai dia. Tongolang shongkam bo audida. Prime Minister Narendra Modi e san India gau nyak mubai sambo aing lau sigai lubu gau tak bu la lam nyu lan bau tinang jine kia to go nge digai. Modi e India gau nyak technology ai ne digital technology ai tedang ai haudang leda hoba tambu mai bu gibu kongli bu gau nyak ji ye ya to go ho takshe jung hau bu ho jakshe jung hau bu yo nak jene sen gya to go lau gai. Hawai athak ko gau nyak han bu madan do jai lei jakshe jung hau bu dau sanai nye gai hapta India gau nyak ho la da ji ti ai hau ta to go lau gai. Prime Minister ho shanga met Sri Kalki Dham Temple lau bo Achonda Kambo Uttar Pradesh kawana ki kanai foundation lang kegu bu ibu bu jisi baya ngedi ko gigai. Mudi temples kai kawan chunga tangana, medical college kai kawan chunga tangana oba high tech infrastructure habu yang bu gai kaunyak to labo foreign investment jung lawan kamana togo kabudan gai ngedi gai. Prime Minister government dango habu yang bu kamsilai oba public welfare schemes dan gai noknyau shong kibu lebu hang ai tekabo yonak to donan ang diko kambu lego togo kabudan gai janyu gai. Governor La Ganesan ai holi saudulai labo lakbo nyat ki ho Kohima kibu government office shong bando kambu leibu jalo gilak ngik lada. Ho tau lola kibu leibo bu session andik leibo bu Nagaland Legislative Assembly holi saudulak ka kangla kibu tanggo kamsalai kamla shanga ngik lat kai. Ho ngik lat bu yodo administrative head soba head of departments pandau do officer soba staff shongai bu attendance lulu department a tik te jagla shanga ngedi bu kula shian langgo kabudan gai ngedi go gigai. Deputy Commissioner Kohima gabu Kumar Ramnikhan ai two wheeler taxi soba city bus parking bando jailai jakshe bu kawan shanga ngedi bu kogai. Ho noknyo langgai shanga sobo ingla hoba traffic management mai dila jai jan ngai da togo ngedi gai. Ngagam danggo ga longdi ba Deputy Commissioner ngedi bu two wheeler taxi shong laubo High School junction a logo gibu two wheeler taxi shong bando tat ka jagan LKL building barzizi kawan kabu konga lola shanga ngedi bu kugai. Ko chi ong Secretariat a yan labu bus shong Vishal Marg konga bus ni chi lojine lola bu oba NBSC office ai yan labu buses Nagaland Civil Secretariat main entrance a chi ong lola ngedi gai. Tise atako town do ang labu buses Nagaland Civil Secretariat tanggenga labo gate number 2 ki kanai chi lojine bus ni ong lola ngedi gai. Hoba town do ang labu buses Vishal Marg tanggenga Axis Bank ATM nyanggo a gai chi lojine sam ong lola ngedi bu kugai. Ramnikhan ai lamkong a gainong ni chi ji hama alola gai ngagam kugai. Tise athako city buses si two wheeler shong taxi shong bando do sakubu kawana lola ngedi gai mang de mat adai ngagam luli mat longa ngagam a kibu tigu kayang kulabu togo kabudan gai ngedi gai. Habangalang shong Akashvani Kohima ga audiguda. Athako habangalang da News on AIR app toba YouTube channel AIR News Kohima ga gai kandanai titla tiklabu. Information about Public Relations, Soil about Water Conservation Advisor, Emkong L Imchen e met Mokokchung a campus han buji People's College tangla shanga foundation lang ke gugai. Ko lamdana advisor rei laubo shangat bu tamat ngai go ngidi bu college kangla shanga andiku anjin le duku bua au ka kishir mungdang au students conference po anjam ombu jubilee lamli longgam sangkonga college kamjinai college ipla shanga shangbo bu resolution chi ong yeng gidai gai ko digu chandat bu lebu tanggo ibanan phaya ta chi hu yau naga salan kia sam togo koi hawai management shong do hu digu mangsang mai bu gen kam bu lebu shanga olim bu ngi digu kigai. Koi Imchen e atako Hanbu kamdan hanai gai ai chinggu minggu haula manglam kia togo ngiti gai. Rural Development gabu Minister Metsubo Jamir gai ko kamba hanbu management ik pandau nyana ngitibu tiktibu mining huji jamsung dangbu shanga aying lausigai matjebu langgai lai kaman la ko gongyu inggai koi hanbu mangsang huji ngukchung gabu machong shanga langgai kamang gulabu lamnyu ipu buji gi togo ngiti ko kigai. Jamir atako machong la hayap songstu maibu kibu tanggo mukukchung aying si Nagaland ha diang dibong aying lausigai gaunyak habu yang butu tuibu kuan labu lamnyu je ki togo kabudan gai janyu ko kigai. Gaunyak komang bandawa tokngai bu lebu yudo Nagaland Congress Party shong ai gai met sang sambu protest Dimapur gabu Income Tax Office konga legai. Hawane Central Party shong ai bu bank account kinan pogu bu shanga tokngai bu legu kigai. Nagaland Congress President Supongmeren Jamir ngetibu to Lok Sabha election lila nyanga nyu gen ho diga kamsilai kambu ho political tanggo mangai kipchim gula kambu agenda jeki oba kaunyaga democracy hang maudila hau jamda togo laugai. Hawai Congress shonga democracy kamala hau jamda lausigai BJP shonga kato tokwida hoba RSS kamdana ong chungai la hau jamda togo laugai. Jamir ho diga bu kamsilai to atok ngai ko agila bu lausigai party shongai constitutional rights shanga ngekpang tai labu togo laugai. Hawai atako IT shonga bank account kinan pogu bu ho constitution a asaku bu jeki togo ngedigai. Kodo tanan Jamir ngedibu Congress shongai tau laula kibu Lok Sabha election Nagaland nagai democracy bat angat la shanga candidate haudi labu togo kabudan gai ngedigai. Minister of State for Ministry of North Eastern Region, MTONER gabu labo PL Verma ngetibu, jangna be kongshi gabu leibu lapu sanggong tanla, shangbo bu pijena ku bai lapu haptia togo laugai. Ho shanga North East Trade hoba Investment Roadshow Kolkata met holat bu jia ngetigai. Verma jangna be kongshi a jaile jakse bu yang kamana, jangna be kongshi gabu state tanla, lamkong, railways, airways hoba digitally tanggo janshok bu ten lulua ku haban dia hoba ku yua airport anik nyet hoba waterways sauji saugo taula tauji chungai la khanga togo kabudan gai ngedigo kigai. Labour Department ne Pre-Labour Attendant Examination nyibo bu classes shanga form submit kamla holit saudagu saugo sukyugu da togo ngedigai ngedibu kugai. Department ga ngedibu examination Nagaland Boiler Rules andeku anjing autu laga yeng kibu pai sambu lela bu togo ngedibu kugai. Department yong atako taklat bu jalau ji sipai hoba kawan bando pai du ngedi labu hoba lubu kambu danji tedang do ai ngedibu kugai ko diga ong kilabu ai gai jaile jakshai bu agi togo kabudan gai janyu gai. Ngalang shong ton ko kong nyu pai nop maida. Prime Minister Narendra Modi san India mubai sambo aying lausigai lubu kautak pula lamnyu lan bau yonak jini kia togo laugai. Governor ai holit saudulai nyet Kohima kibu government officers shong bando haksu agila bu lausigai kamlai lai labu jalau gila ngik lada. Hoba Deputy Commissioner Kohima gabu Kumaram Nikanai two wheeler taxis hoba city bus shong parking janla kubu han ngingai ja. Tonapu ngalang kan sagau dida tau. Jandang teisik sanyan danggu ka, nyansang jis jia lau bu, tit lau bu.